Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu hamutuk ho Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, PNDS, asina akordu ba konstrusaun kampu komunitária. Serimónia asina kooperasaun ne'e hala'o iha salaun CJD, tersa-feira, loron 13 fulan Dezembru, tinan 2022. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu Abraão Saldanha iha nia diskursu hato'o agradese ba Ministériu Estatál, liuliu ba Sekretaria PNDS, hakarak simu responsabilidade ba iha konstrusaun kampu multifunsaun komunitária ba joven no estudante iha suku ida-idak. Mai ne'e ha'u hakarak agradese Ministériu Estatál, espesialmente Sekretariadu PNDS, ho ninia estrutura tomak, ne'ebé mak hakarak simu responsabilidade ne'e, no sira atu ajuda tulun tau matan ba implementasaun programa ne'e. Ha'u hakarak agradese pesoál ba señora sekretária ho ninia estrutura, tanba ha'u sei iha de'it, sábadu domingu mós sabia de'it atu oinsá mak bele implementa atividade. Hanesan ohin señora sekretária dehan, ida-ne'e modelu de pilotu, ita hahú ho Iha fatin hanesan, Diretora Ezekutivu PNDS, Claudina Soares Pinto, reforsa, fiar ekipa téknika iha suku sia sei implementa projetu pilotu konstrusaun kampu iha suku sia. Ne'ebé staf PNDS iha responsabilidade delega ba iha munisípiu neen, Baucau, Manufahi, Viqueque, Bobonaro, Manatuto, Ermera, maka sei implementa projetu konstrusaun kampu komunitária. Iha direitu delegasaun na'in-neen, PNDS ne'ebé mak responsavel ba iha implementasaun PNDS iha munisípiu neen. Entaun, iha ne'e iha direitu delegasaun munisípiu de Baucau, Diretora Amélia, direitu delegasaun munisípiu Manufahi, direitu delegasaun munisípiu Viqueque, direitu delegasaun munisípiu Bobonaro, direitu delegasaun munisípiu Manatuto, no direitu delegasaun munisípiu de Ermera. Ami iha ne'e ho estrutura tomak, Sua Exelénsia, para além de direitu delegasaun, iha mós koordenadór postu sia ne'ebé maka atu implementa atividade sira-ne'e. Entaun, postu sia ne'ebé maka prezensa iha fatin ne'e, husi ita-boot sira bele hamriik, depois Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu bele haree. Ida-ne'e maka ami-nia koordenadór postu iha postu sira ne'ebé maka atu implementa, iha Manufahi, koordenadór postu Alas, iha Bobonaro, iha koordenadora postu Atabae, iha Balibo, Maliana, iha Venilale, mós iha Manatuto. I ikus liu iha Ermera. Exelénsia sira-ne'e maka hanesan koordenadór postu ba implementasaun PNDS nian, em coordenação com o administrador. Entretantu, iha serimónia asina servisu hamutuk ba konstrusaun kampu komunitária ne'e, hetan partisipasaun husi administradór postu sira, xefe suku. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.